Khrih ah dawtmi u le nau hna, nihin ni ca bupi nih ruahṭi ding le thazaang lak dingin a kan thimpiakmi Baibal Cathiang hna cu Lamkaltu a ngan 11 a hme 19 in 26 le Johan Thawngṭha a ngan pahra a hme 22 in 30 tiang a si. I tawi tein thazaang i lakṭi hna sih. Nihin kan relmi Cathiang hna chungin vun langhter ka duhmi cu Pathian nih a kawhmi hna kha a theih hna i cu a kawhmi hna cu a rian ṭuan awkah a thlah ṭhan hna ee timi kha a si. I a voikhat Baibal kan relnak zongah Stephen thah in tikah ṭihnak he a khatmi Khrihfa hna, Jesuh Khrih hnu zultu hna cu hmunkip kakip ah an i ṭhenṭhek i Phoenicia, Cyprus le Antioch tiangin an i ṭhenṭhek dih hna an zaam hna. Sihmanhsehlaw kha an zaamnak ah khan ṭih sawsawh in zaam si loin Pathian bia a tlau lo nakhnga ding caah Pathian bia phuan ding caah hmunkip kakip ah i ṭhenṭhek in thawngṭha bia an phuan a si. Cu hmun zongah cun an phaknak hmun ah Judah mi hna sin lawngah thawngṭha bia phuan si loin Greek mi hna, Jentail mi hna sin zongah khan Bawipa khamhnak thawngṭha bia kha an phuan. Jesuh Khrih thawngṭha bia a phuangmi hna sining kan zoh tikah Judah mi hna ruahning, Judah mi hna nih an rak i tlaih pengmi an phunglam pinlei tiang phak in Jesuh Khrih hnu zultu hna, Jesuh Khrih i a thawngṭha bia a zultu hna nih khan an rak phuan, an rak langhtermi kha a si timi kha kan hmuh khawh. Cu si caah Jesuh Khrih hnu zultu pakhat, Jesuh Khrih a zum ee tiah aa timi hna cu an nunnak ah Jesuh nunzia kha a lang. Jesuh hnu zultu lamkaltu hna zong Antiok khua ah anmah i tette an khaanmi an nunzia, an chimzia le pakhat le pakhat cungah dawtnak lungthin an ngeihzia kha mi hna nih an hmuh hna tikah cu Antiok khua cun Jesuh hnu zultu hna cu Khrihfa tiah an rak ti hna. Anmah le anmah kha Khrihfa tiah i ti si loin ṭazeih i lak si loin midang nih khan an nunzia dawh a hmutu hna nih khan Jesuh Khrih hnu zultu hna kha Khrihfa hna tiah an rak ti hna. Zeiruangah an nunzia ah Jesuh Khrih nunzia a lang. An nunzia ah Jesuh Khrih dawtnak a lang i Jesuh Khrih nih mi hna a kan dawt i pakhat le pakhat ca zawnruah piak thiamnak lungthin a ngeihmi kha zumtu hna, Khrih hnu zultu hna an nunzia ah a langh caah hi mi hna cu Khrihfa hna tiah Antiok khua khan a voi khatnak bik an rak kawhnak hna cu a si. Cucaah dawtmi unau hna, nang le kei zong nihin caan ah Khrihfa kan si ahcun kan nunnak ah Jesuh Khrih i a nunzia, Jesuh Khrih i a muisam, Jesuh Khrih i a lungthin, a thlarau kan nunnak ah a lang ve maw timi kha i chekhlat hna u sih. A pahnihnak ah Jesuh Khrih hnu zultu hna cu an nunnak ah himnak a um. Johan a ngan pahra a hme 27 28 ah zeitindah a ti tiah cun, Ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih, annih kha ka hngalh hna i an ka zulh. Annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna i an thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih annih cu an ka chut kho fawn lai lo, tiah a ti. Dawtmi unau hna, Khrihfa hna nih Jesuh Khrih hnu zultu hna nih lamkaltu hna nih ngamhsang ngai le nunnak pek ngam tiangin Jesuh Khrih kha zeiruangah dah te an rak khaan? Jesuh Khrih bia thawngṭha an zumh caah a si. Ahohmanh nih anmah kha ka kut chungin an ka chut kho lai lo timi cungah zumhnak an ngeih caah a si. Cu si caah ram uk bawi hna, biaknak lei i hruaitu hna hmanh kha ṭihnak ngei loin Jesuh Khrih i a phuanmi thawngṭha thihnak in thawhṭhannak, cun Jesuh Khrih nunzia te pakhat le pakhat cungah dawtnak lungthin ngeih ding, vancung ram ahcun hi nunzia te hi nun a si timi kha hi vawlei an rak nunnak hrimhrim ah zultu hna nih an rak langhter caah Jesuh Khrih thlarau an i hruk khawh caah Jesuh Khrih nunzia an nunnak ah an langhter caah ahohmanh cungah ṭihnak ngei loin ralṭha ngai in Pathian kut chungah kan um cang timi theihhngalhnak an ngeih caah. Bawipa thawngṭha bia kha an nunnak pek tiangin thih ngam tiangin an rak phuan ngammi a si. Dawtmi unau hna, nihin ni ah nang le kei Khrihfa kan sinak ah himnak taktak Jesuh Khrih chungin kan hmu kho ve cang maw? Hnangamnak taktak Jesuh Khrih sinin kan co kho ve cang maw? Zumtu hna cu Jesuh Khrih nih keimah ta a simi hna cu ahohmanh nih an ka chut kho lai lo timi zumhnak a ngeimi an rak si i cu zumhnak thawngin cun teinak an rak hmuh bantukin kannih hna zong Bawipa Pathian nih nang cu ka fanu ka fapa tiah a kan thim cang, a kan auh cang i nihin ni zongah kannih zong amah tette khan dingah thlahmi kan si. Amah thawngṭha bia phuan dingah thlahmi kan si. Midang hna nih a kan hmuhnak ah aw annih cu Khrihfa an si timi nunzia kha langhter khotu si ding caah Pathian fanu fapa an si timi nunzia langhter khawhnak hnga ding caah thlahmi kan si timi te kha nihin bupi nih a kan thimpiakmi lamkaltu chung siseh Johan thawngṭha bia chung siseh thazaang lakṭi ka duhmi cu a si. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.